Karbi Lo Charli Asong mate KSA Inglongpho a-founder Karlitang Pratap Chandra Tokbi Matijong niphai kethom arni adap apor arong chevoitanglo. Bangso alam arjulongsi KSA klembangphu bangphi atum aning honduk chepidunsi alangliphan melur kai pensi kachikimodun. Lasonsi Karbi Lo Charli Asong klembangphu bangphi atum do-an prekjam adim pen sitame alangliphan chekimodun rintilo. Bangso kachikimodun Kheroni along sitame padoponlo. Lapen West Karbi Anglong ahempi Hamren rongsopi along sitame KSA Hamren Head Branch pen jalinsi chekimodun pen alangli karjong chomreng me kepadodun pameji aphan hirjume hangsi malomso apor mekselok di pen ingsamri kachikimo asai dengponlo. Bangso along KSA Hamren Regional Committee akongchunbang Prosanto Ingti pensi melur kai pangchengponlo. Lapen inut LP School lothanbang Jeng Inghi sitame bangso kachikimo along chetongdun pen Karlitang Pratap Chandra Tokbi aphan melur pen kachikimodun. Ladak kachetong media korte pen kechenglok Karbi Lo Charli Asong klembangphu do-an lapen labangso ahavar along kethe ding atum aphan pini arni kangsam apor nelitum dak Kheroni mate Phelangpi labangso arong along ilitum anokbe lo, ilitum aphan Karbi akhei aphan atur kimi labangso nangkejacheng asonlo, ilitum Karbi Lo Charli Asong amahang kapathekcheng amaiphu Karlitang Pratap Chandra Tokbi, alangli pini adap malom alangli sangtet ke join damjilo, lasi alangliphan ilitum labangso Kheroni ahavar pen sitame ilitum alangli karjong chomrong me phangrong me along kedodun longji aphan ilitum dak pen arnam angno hirjume hangpidunji aphansi pini ilitum dak bangso adim along sitame pini candle light labangso ajai mek sitame ilitum padoponlo. Lasi labangso kapadoji po, kapadopon along kado-e aphanta neli kachiningri pon kangtung abangke alangli karjong ansose chomrong me phangrong me along kerap long pameji aphan ilitum kadokave ta minute isi apor alangliphan condolence mate ilitum arnam along hirjume kangpi labangso ajai mek ilitum pangchengpon lonang. Lasi labangso ajai mek kapangchengponji aphan akehai Rupsing Ingti alangliphansi pajaponji aphansi chiningrilo. Adap alangli Pratap Chandra Tokbi itum Karbi Lo Charli Asong along kechengsi amaiphu lo, lasi keso pen dain keso pen alangli hadak laso pirthe along pen dam-iji do, lasi tongsekot pen itum Karbi Lo Charli Asong lapen dak media lapen kadokave Kheroni arat kadokave alangphan chome rongme phangme along cherapdun pamisenji pu aphan minute isi apor itum chikimodun dona kadokave ta. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Inglongpho, mane Karbi Kurpho labangso asong aphan nelitum pini arni abangke isi thedung akatikuk asonsi nelitum pini arni abangke nelitum phoponlo. Athe abangke pini ilitum, itum angbong pen itum Karbi Lo Charli Asong amehang kapathek kangvek, itum 1959 aningkan Karbi Lo Charli Asong nangkaparjap kangvek, halabangso kechengsi amaiphu akehai Pratap Chandra Tokbi pedap apor ilitum Karbi Lo Charli Asong lapen ke Karbi ahamphang, Karbi arat aphan nangche-o kangsi alangli chom rong medamlo. Laso ajoine si pini ilitum mekri meklang pen alangliphan itum chikimo ponlo. Lapen abangke alangliphan chom rong me ning arong bohong pen kedodunji aphan ilitum hirjume hanglo. Lasi pini ilitum ladak, neli abangke ladak District Committee kongchunbang ahoi sitame ladak Hamren head branch alongsi cherapdunlo. Lason thakthak si nelitum arutin sitame itum Karbi Anglong, West Karbi Anglong atok ano Karbi Lo Charli Asong kedo-an sitame alangliphan itum chikimo ponlo. Lasi labangso kachikimo ajai mek pen neli jasemet pet Karbi Lo Charli Asong keklem abangphu akorte ingjir atum aphan kepachini kangtung ke lalo. Itum karlitang, ilitum anokbe, ilitum aphan labangso angdeng along nangkapaklemdun long mate nangkebipon abangke ilitum Karbi ahamphang aphan akesung along, Karbi longri lo, Karbi Anglong longri longpat adui ahoi pen chenglok, itum kacharli ahin la-an sose kepaphrang pon nangji pen chenglok, son suri ilitum ahamphang along akesung sitame ilitum karjapdun nangji, kachesongdun nangji aphansi pini arni ilitum ladak vanglo lapen hol alangli akemang tame labangso Karbi Lo Charli Asong halaso parjaplo. Lasi neli choningri ingtung kadokave Karbi Lo Charli Asong klem abangphu bangphi lapen abangke Karbi arat aphan alangli kemang ilitum tene nangne lapen Karbi Lo Charli Asong 1959 pen vangbomsi ke-ongdung asai ilitum kepachun pon dolo lapen havar hapat longri longpat kesung an along sitame ilitum kaike tame arjapdun thipsi dobomlo. Lasi kevangji arni an sitame alanglitum karlitang Phu Pratap Chandra Tokbi alangli akemang itum ot thip nangji, itum Karbi Lo Charli Asong la-an sose pangtang pon nangji, lapen abangke ilitum Karbi akhei, Karbi ahamphang along kesung an sitame ilitum charsi lun pen ilitum chesongpi nangji pu ne nanglitum a-media athengno pen kadokave Karbi Lo Charli Asong klem abangphu bangphi lapen Karbi arat aphan an sitame choningrilo.